Kakaiba ng gad ang kakana na ini sa Daraga Albay. Bako sa nakaya makabentaan sa indang mayor na kagustuhan, kundi maging liabi man para magkaigwa nin mas mabaskog na kaisipan ang lambang individual na naglalaog sa saindang establishmento. Inapod ining sisa na saro sa mga karakter sa nobelang sinurat ni Dr. Jose Rizal na Nole Me Tangere na nawara sa katinuan huli kan mga dainakayanan na agyat sa buhay. Istorya kan tagsadiring si Charlton Lahara. Nasasabutan niya an urual daw na kadipisilan na pig-aagihan kan mga tawong may mental health issues na naging rason niya ngani buksan ang nasabing kakanan. In-incorporate namin yung Filipino-themed restaurant doon sa advocacy namin na mental health. So si Sisa yung naisip namin na maging parang character and name nitong restaurant namin. Sa laog kan kakanan, may mga aktibidad na pwedeng pagpilian. Mga paagi ngani makatabang na mahali kan sa indang customers ang stress na namamatean. Arog kang placemat na pwedeng kuluran. Sa porsyon naman na ini, nakadukot ang mga isinurat na dai masabi-sabi sa ibang tao kan sa indang mga naging customer. We are not just a resto bar, but we are a resto bar na merong pinopromote na advocacy and may purpose talaga siya. And gusto namin makita talaga yon sa aming mga customers. Just like for example, sobrang natutuwa ako when nandito ako, tas nakikita ko yung mga senior citizens natin, yung mga couple, na nakikita ko talaga nag-e-enjoy sila just because, for example, nagko-color sila. And one thing that I also na napansin ko, we do not offer Wi-Fi here sa aming resto bar. And sobrang bihira lang na may magtanong sa amin na customer na, meron ba kayong Wi-Fi or ano yung Wi-Fi password nyo? Because I think doon pa lang sa activity nila na mag-color sila ng placemat namin, dun feeling ko na realize nila na okay naman pala na walang wifi yung place. Bicolano delikasisman ang pig-uuprosir kan kakanan. Ang customer na si Jean saro sa mga bagong nagporbar sa Sisa Resto Bar. Pupunta dito, wag niyo na patagalin. Napakaganda ng Sisa at saka cozy talaga, and then wala na kayong hanapin kasi napakaganda ng ambience. At mafe-feel nyo rin at sana may experience din. Mientras tanto, may mga abilabli man digding numero na pwedeng kwaon asin apudan para sa mga maawot na may makaulay na espesyalista. If you have time, you can also visit our resto bar here located sa Tagas, Daraga, Albay. And may experience ninyo yung Sisa na experience, and also our food, nasabi nga namin mababaliw sila sa sarap. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.